Kung'alula kwanga kwa lero, wina mwina akwiya, koma izi ine sindisamala. Wina akwiye asakwiye, ichi ndi chilungamo chimene ndikufuna kunena. Akuluakulu ananenapo mbuyomu kunena kuti chilungamo ndi mwano, chifukwa chimazaoneka ngati ndi chinthu chopweteka cha mwano mwano ee, koma chili chilungamo. Kuli bwino kumwa pilisi lowawa kwambiri koma uti uchire. Ndiye ambiri tumuchiratu lero, chifukwa ine chimene ndikufuna kulankhula ndi chilungamo, ndipo chondigwera chindigwere, ondisaka andisake, koma ichi ndi chilungamo chake, chifukwa ine ndimangoyima pa chilungamocho. Ndipo amanena kuti munthu samao okufa samaopa kuola. Inenso sindikuopa kuphedwako, chifukwa mmene anthu akuvutikira muno m'Malawi ndi chimodzimodzi kumwalira, sizikusiyana. Ndipo akanakhala kuti anthu amapempha imfa, anthu ambiri m'Malawi muno akanayipempha kuti mwina akapume. Chifukwa inu tangoganizani mmene kulili ngati ku Queens, mmene kulili ngati ku Kamuzu Central Hospital, mmene kulili ngati ku Mzuzu Central Hospital ndi muzipatala za m'mizi monse, mulibemo mankhwala. Amalawi akuchita kuwuzidwa kunena kuti tiyeni muzikagula mankhwala, mulibemo mankhwala. Yeti tili ndi president amene amazitcha kuti ndi president, komanso background yace yati yopemphera, koma akuzuza anthu. Nzomvetsa chisoni kunena kuti anthu odwala matenda aakuluakulu woopsa ngati mmene ilili khansa, mupite abale kwa inu amene mmatiti ine ndine wana madrama ujawo, ine ndine wati kuferanji uja, tapitani ku Queens, tapitani ku Central Hospital ku Kamuzu, mukaone mmene anthu akuvutikira, mapatient a khansa. Ndikati tikuvutika, ndikunena kuti mankhwala a khansawo kulibeko, ndipo akuwuzidwa kunena kuti azipita anthu azikagula. Ndipo pa wiki anthu amene amayenera kuti apangidwe administer mankhwala a khansa mwina kawiri, katatu. Mukapita muzipatala zinazi, mankhwala a khansa ali pa 180, otchipisisa ali pa 100,000, 150. Tsopano ngati munthu akudwala khansa wakumuzi amene amachokanso ulendo wautali, mwina kuchokera ku Nsanje, ku Chikwawa, ku Mwanza, ku Mangochi, ku Mzuzu, ku Chitipa, akuyenda ulendo wautali ku Mchinji kuti akalandire mankhwala ku Kamuzu Central Hospital, ku Queens, kuja kumatchedwa ku Mzuzu, akalandire mankhwala a khansa, koma mankhwalawo kulibe. Ndikamanena kuti mankhwalawo kulibe, ndikunena ti olo tube chomwe chija amayikamo drip ija, chifukwa mankhwala aja amayenera kuti akaatenga ayike mu drip, ndi drip yomweyo chitube chache chija kulibeko. Koma tili ndi president oyendayenda amene akuwononga mabillions, ndipo madokotala afika saizi yonena kuti patient uja akamachoka naye ku theatre, izitu zoona zokhazokha, these are issue based findings, sikuti ati tikungonena tu iyayi. Awa ma findings awa ndi enieni. Madokotala aku theatre afika saizi yomasonkherana ndalama, kumapanga chopereka ngati kuchalichi, kuti akagulire mapatient painkiller weniweni. Dziko la Malawi limene lili ndi atsogoleri ooneka opemphera, limene lili ndi atsogoleri ooneka ophunzira, limene lili ndi atsogoleri olemera molapisa, koma alibe chidwi ndi anthu awo. Ukayang'ana kumbali ya anthu a bizinesi ozilimbikira okha, mwachisanzo mwatenge ngati asozi, mmene asozi akuzunzikira, asozi nyanja ya ulere ya Mulungu, koma mukaone mmene aboma apolisi mmene akumangira anthu kaye kaye ku Liwonde National Park, kuyandikira ndi nyanja ya Malombeyo, mukaone mmene anthu akuzunzikira kumenekoko. Asozi amene anabadwira mmene momwe makolo awo anabadwa mmenemo munyanjamo, ntchito yawo ndiyogwira nsomba. Ndipo ife chimene timaziwa nchonena kuti aliyense amampasa, amamuuza kuti azidula msonkho. kuchokera ku boma ku fisheries. Koma lero likutabwera African National Parks, anthu akuzunzika koopsa. Azungu amene wakuatenga anthu okuda ngati ndi anyani, ndipo akuzunzika. Kalekalero tikati tikamapita cha kumalombe uko kuyandikira ndi Liwonde National Park, inde Liwonde National Park ndi protected area kuchokera kale, ndipo olo mwana wobadwa kumene amadziwa kuti ukokoko sikopitako iyayi. Koma lero lino African National Park itabwera, kaya chifukwa chokuti ndi azungu, paja kumalawi kuno kuti maopa azungu. Mzungu akakukalipira kuti "Stupid", iyo mana kuti kumasekerera. Anthu akuzunzika koopsa mu dziko la Malawi. Asodzi amene ankalipira nthawi imeneyoyo ana awo sukulu, sukuluyo analephera. Asodzi amene akadalira kumamanga nyumba zawo, kumapanga china chilichonse kuzera ku usodzi pogwira nsomba, zimene zijazo zatha. Boma ili likuzuza anthu koopsa. Maboma ena mbuyo omwe inde analipo, koma zimenezi kunalibe. Maboma ena mbuyo omwe achokeramo, koma sanazuze asodzi a nsomba. Tikunenatu kuja kumatchedwa ku Liwonde National Park, imafikapo nthawi ina ndithu anthu ndikuphedwa kumene koko, kuphedwa anthu. A DC amangochi akuziwa, DC wa Balaka akuziwa, DC wa Machinga akuziwa. Mafumu ayesesa kumene koko, achimwala ndi anzawo, kuyesesa kuti mwina akambirane nawo anthuwa, koma sizikutheka. Kufika saizi yokupha munthu, kumupha munthu chifukwa wapezeka akuweza nsomba. Dziko la Malawi, anthu mmene akuzunzikira simasewera. Tikapita ku ma estate a Thyolo ndi Mulanje, ndiye isiya nkhaniyo, asewu isiye, chifukwa amene chandende akapolo kuchokera nthawi ya Weresike kaye kaye. Malo malo kumeneko ndiye kulibe. Tiyi anamuzala pakana mukhonde, kuyang'ananso malipirowo, malipiro acho kumakhala ngati akumpasa mwana kuti akagule chitumbuwa nthawi ya break ku sukulu. Ndi ziko lomvetsa chisoni. Lero ukamaona akupanga ma tactics anthu amene wawa kuti abere zisankho, ati azawinenso kawiri, ndikumazifunsa kuti, hey, awati abwera ati azapange chani? Chimene achiyiwalira m'Malawi muno ndi chani? Ine ndaona kunena kuti Amalawi ambiri ndife Amalawi ofoka. Amalawi ambiri kha ndife opepera, mwina ndinene mawu amwano choncho, chifukwa zimene zikuchitika kuno ku Malawi, kukanakhala mayiko ena, afisi amenewa, asatana amenewa atapakirapo matewera awo kumapita kwa amawo. Koma ifeyo Amalawi tinafasa kwambiri. Olo za ndege yomweyi, ndege yomweyi, ndege ya Chikangawayi, malipoti onamawa, kukanakhala ziko lina anthu ali pa msewu lero. Koma kunati tingoyitanisa ma demo achilima kuti tiyeni tipite pa msewu, muona achinyamata sotu, achinyamata amene ndi generation yathu, chifukwa ziko lina liliyonse kapena generation ina iliyonse imazilamulira yokha. Koma achinyamata ndi amene akuzuka lero ndikumakapangisa ma press conference kumanena kuti aye, winiko amene chaye ndi wachamba, osamumvera. Olo kuti tipite pa msewupo osatuluka, ndi pamene mmatenga makamera anu, mafoni anu, ndikumajambula, ndikumafunsana kuti kodi kumene koko kuma demo achilimawo uje ni chiwinikocho kwabwera anthu? Iya, amene chachisiri kwa basi, musiyeni. Amene akuchemerera zimenezo ndi achinyamata, generation yathu ya ife imene ikanamalamulira ziko linolo. Koma taasira agulu kunyinda, akuluakulu okuti anatha azitipasa ifeyo ma directions amene sangapindulire ziko nkomwe. Uthenga wanga wopita ku banja la kwa Chilima, banja la UTM, komanso Amalawi nonse amene mmakonda dziko lanu, ndinafuna ndikulangizeni kunena kuti inu a UTM, pamene mukupanga pulogalamu yanu yopita ku convention, ndafuna ndikulangizeni. Uthenga uwu ndi waulere, muutenge musautenge, koma ineyo mmene ndaonera ndi mmene Amalawi amachitira, palibe amene ati azasunge legacy ya Chilima kupatula mkazi ache ndi akubanja. Eyi, ndipo inu akubanja mukayilekerera nkhaniyi chifukwa cha sukulu, chifukwa chopemphera, chifukwa chofuna kusunga malamulo kuti musatengepo mbali pa nkhani za UTM, muziwe kuti legacy ya Chilima yathera pompo. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti ngati mukufuna kusunga chipani chimenechi, kuchisunga ichichi cha Saulosi Chilimachi, nkhope yache kuti izakumbukiridwe ndi ana amene Chilima tengaponi mbali. Ndipo mwina nkutheka kunena kuti siku lija ngozi ija imachitika anali Mulungu ananena kunena kuti, "Ah, inu amayi musapite nawo, chifukwa ine ndimakuziwani inu amayi Chilima, ndinu mayi wokonda, mayi amene simmamusiya mamuna wanu, mmayenda naye kwina kulikonse." Koma mwina chinali chinsinsi cha Mulungu. Lero limwe aonatu azinzache amene amazitcha kuti ati ndi anzake achilima. Tikunena pano ena akupanga zodabwisa kwambiri, kumadabwa kuti, "Sha abale, uyuyu uyuyu sakati panyanizache wachilima uyuyu uyu akupanga izizi?" Ndipo akuluakulu kunja kuno kosazakhulupirira munthu, ena mwa iwo ndi amene wawa anamuthawa Saulo Chilima, anamuthawa kuja kuchikangawa nzawo akuzizidwa kumene kujako. Iwowo ndikunena kuti searching muyilephere, muyisiye searching imire pompo, chifukwa kunja kwada. Amene ajatu analowa pa mpando chifukwa cha Chilima. Mu UTM muso alimo ena amene akumayima ndikumapanga matama ngati akumusapota Chilima kapena ankamkonda Chilima, koma ali manjanjawidi enieni, agulu kunyinda, afiti asataniki, amene pamaso pazana lija ankalira misonzi pakana maso kutupa, koma akunyadira kuti Chilima wamwalira. Ine ndimafuna ndikupempheni inu akubanja, mupange zimene amapanga azipani zina, musasiye ichichichi. Mukachisiya, muziwe kuti olo pa nsalu paja, olo pa T-shirt paja, siku lina mudzapeza nkhope ija palibepo. Ndi mmene zimayenderatu ndale zakuno ku Malawi. Ankaziwa ndani kuti pa nsalu ya MCP nkhope ya Kamuzu zachokapo ndikulowapo awa alerowa? Ankaziwa ndani? Si nthawi inache panalowapo nkhope zawo ndi malemu Sidiki Mia? Lero si asalapo yache yokha? Ankaziwa ndani? Ndiye muziwenso kunena kuti izizizi ndikukuwuzani, zisiku lina muzandikumbukira. Ndipo munthu, palibe munthu amene ali ndi key kiyitu kuposa Mary Chilima. Ndipo dziko lino likanakhala kuti tilibe mtima okonda zathu zathu, tili ndi mtima owakonda Amalawi, zipani zonse, UDF, PP, AFORD, DPP, UTM, mukanayitanizana nikokakhala pa emergency meeting kunena kuti kodi kuti tichose ng'onazi, tithane nazo, kupatula izi akumapanga mapulani oberawa ndi chani, titani? Key ndi mayi Chilima. Izizizi mundikhulupirire. Tayitengeni pamene mukumvera audio, muitenge nkhope ya amayiyo, muyiyang'ane. Mulibe chisoni? Simukuonapo future so pamenepo? Koma vuto la ife anthu akuno ku Malawi, ndale zathu sitikonda anthu amzikolo. Ndale zathu zakuno timafuna kuti tizizilemeresa tokha. Andale akuno amafuna zinena kuti izi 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 ndi nzanga. Mmene amapangira a bizinesi ena, amangofuna azilemera okha, safuna kuwalemeresa anzawo. Kuno ku Malawi kuli vuto lalikulu kopsa. Tikanakhala kuti andale, kapena akanakhala kuti andale amakonda dziko lino, mmene zachitikira zachilima muja, tonse tikanabwera pamodzi ndikutenga key, ndikupeza key. Ndipo key yake ndi Mary Chilima. Ndiye Mary Chilimayo kumusiyapo, kumusiya Atupere apo, kumusiya ene kuchihana mbali inayo, ndikuzamusiya bambo wawo Muthalika mbali inayo, mukutha kuona chani abale? Kodi kampeni yache ingakhale yotani? Koma vuto la kuno ku Malawi chimene timaziwa pa nambala 1 ndi kuba. Timangofuna tiziba basi, sitikufuna kutukula dziko lino. Ndi chifukwa chake olo achinyamata pakali pano akuvutika. Olo aja amafunika kupita ku Israeli aja anaberedwa ndalama zawo ndi boma. Boma la Malawi kuzera mwa Chakwera anaba ndalama za anyamata aku Israeli. Panopa sakupitako ku Israeliko. Ndiye mukanayimatu munene chilungamo kuti kodi anyamata aja azapita ku Israeli kapena sazapita ku Israeli? Ndikunenatu anthu okuba inu, kodi anyamata munatengera ndalama zawo? Ena anangongola ndalama zakatapira. Tikunena pano akumagwidwa akumwa mankhwala, ena atatenga zingwe kuti akazimangirire aziphe chifukwa cha ngongoli zakatapira. Zimene munazipangisa inu aboma, ana aja akuzunzika aku Israeli aja, ngakhale tikuziwa kuti akupita ku ukapolo, koma mukanawuza, muziyapasa ma update mmene mmapangira inu ngati nthawi ija ya ngozi ya ndege ija. Koma lero kulizi mungobweresa ma statement onama. Munanena paja nokha kunena kuti aku Germany apeza black box, ndipo boma la Malawi apasira black box. Lero mukatulusa ripoti lonena kuti black box munalibe. Ufiti, agalu inuyo, asatana, mufuna muziyapusisa Amalawi. Mmaona ngati ndife ana anu. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni pano kunena kuti achinyamata aja mmafuna kukagulisa ku Israeli akuvuta kwambiri ndipo akuzunzika. Muwauze chilungamo kuti Israeli ilipo palibe, than kuti muzipusisa Amalawi. Koma ndafuna ndikuwuzeni Amalawi, joka wathu padakali pano, ngakhale inu akubanja kwa Achilima, ndi Mary Chilima, ndipo ingakhale voti yace osakhala yamasewera, azimayi kumuvotera mzimayi nzawo. Tiyeni tipereke ndithu reward ku banja limene lako Achilima pomusankha Mary kuti ayimirire upurezidenti. Zina za UTM mungozinamiza, ena wabwera kuzadya chuma cha masiye achisirize. Ndikunena ndine na madrama wati kuferanji. Bon Kalindo, the DC, mwana wopya kwambiri amene sinimaopa wina aliyense, ndipo wina chaka chino voti sayiona. Koma ine m'maso mwangamu, inu akubanja kwa Achilima, khalani pansi moganizira bwino, poganizira ntchito imene anagwira m'bale wanu, isathere m'malere. Enawa ni manjanjawidi.